Teman-teman tahu kan, salah satu cara penularan virus corona yaitu melalui percikan air yang keluar dari mulut atau hidung kita. Oleh karena itu, perlu adanya etika ketika kita bersin ataupun batuk, agar percikan air yang keluar dari mulut kita atau hidung kita tidak mengenai orang lain. Lalu bagaimanakah caranya? Silakan simak video berikut ini.